Jadi rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah ma. Oke. Amin. Tuhan, angka parbangsa muna. Iya. Jadi tujuan dong le. Marhadinghading lae, sambil menjadi rok pamoruon i lae, kami aman ya kan. Jadi lae, songon i ma ate sian hami. Nah, kerja juang muna sian Pemuda Batak Bersatu Kecamatan Mungguru. Botor, agi arung, panambai sian. Pamorikan juangta. Marhasohotan, lima dohot hita, lima tanda ni hita satu rasa satu jiwa. Jadi, adong do dison dohot rekan juang na sian DPC. Atis, warga, izin ma, sahat ma ate. Iya. Taringot tu anggaran naung tapatupa na saleleng on memang agak tersendat. Alai adong do di hami inisiatif. Molo tung sadia pe na boi tarpasahat nami, balas ma rohamuna. Adong hata na tua-tua na mandokkon tingki na tinopa golang-golang panorna. Otik sadia pe na boi tumpak sian hita rekan juang Pemuda Batak Bersatu. Tuhanta Debata ma manggohi angka pasu-pasuna. Jadi di hita saluhutna rekan juang na taton. Tupa pangurupion ma hami. Pedang mana obar tusi. Hai, kami hadir lagi kali ini untuk menghibur hati yang sedang sedih. Hai, jangan malu-malu dan bernyanyi. Hitam keriting tapi senyum manis sekali. Senyum itu manis sekali. Senyum itu manis sekali. Rambut keriting itu mahkota kami. Mari bernyanyi, jangan bermuram hati. Titi jagung duduk di bale-bale. Baik tidak baik, coba bola lebih baik. Tarlumobi ma di anak nami dongan rekan juangmuna, asa anggiat ma tutu marhite tumpak pangurupion na dipasahat hamuna tu hami bona na situaon. Boi patkon nami tu na denggan na ture, asa boi muse tu angka na mangihut boi tarpat marlas ni roha. Molo tung songon pe hata na jempek na boi tarpasahat hami, dohonon nami ma songon hata na matua na mandokkon, asa gambas ni na golamon na dibaen di atas ni salean. Horas ma tong hami raja ni bona ni hasuhuton na manjalo tu gabena ma rekan juang PBB na mangalean. Las songon i ma tutu. Pangtangiang nami, tangkas do hubereng hami di hasadaon ni rohamuna, asa anggiat tu joloan ni ari on lam sada na tahimuna di Batak, Pemuda Batak Bersatu i, asa anggiat boi lam marpungaran, lam las roha nami tarlumobi hita bangso Batak, asa anggiat marurat tu toru na togu, marbulung tu ginjang, asa gabe tarida bahwa bangso Batak i bangso na balga. Molo tung songon pe hata na jempek hata mauliate na boi tarpasahat hami, mauliate di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Siboboti ma sian hami. Itulah Pancasila, Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan, persatuan negara kita. Majulah dan bangkitlah, junjunglah tinggi perdamaian, satukan kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu, horas ma tutu. Nang ibebere sian pomparan ni ompunta si Raja Parna na gabe. Dison ma hita saluhutna. Ia las dison ma dohot punguan ni Parna. Ai ma marhitehon ni na marmalas ni uhur hita bani pesta pamasumasuon ni anak sianjang on pe. Dohar ma sehat hasibesan, sehat tong haganupan tumpang nami, pokokna tulang nami naposo bani horjanta mulai humbani sadari on das tu ujungna. Jadi, tak sanaha pe panggalan ni pangurupion nami, jalo nasiam ma i bagas malas ni uhur, asa songon hata ni na matua ma, horas bulung timbahu, horas bulung sirere, Horas ma nasiam tondong nami na manjalo, songon i ma humbani hanami boru na mambere. Songon i ma hata humbani boru, horas hanami ma humbani tondong nami hulahula nami. Di nasida ompung ni si Gio. Songon i dohot Bapak Gio. Dison hami pomparan ni Raja Naiambaton, boru, bere dohot ibebere na di Kecamatan Teluk Mengkudu. Na dohot do hami marlas ni roha, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma anak nami dohot parumaen. Hupasahat hami ma tu hamuna, bege jo anaha, hasian. Tangiang nami bapakmu, anggiat gabe rumah tangga na berbahagia hamuna tu joloan on. Dapot na niluluanmuna, jumpang na nijalahanmuna. Jadi, di las ni roha nami songon mangurupi hamuna hasuhuton bolon Simarmata. Adong do hupatupa hami godang otik. Songon silas ni roha nami mangurupi di ulaonta sadari on. Alai sidohonon nami manang tu songon dia pe, bereng hamuna ma sian las ni roha nami na mangalehonsa. Jadi, adong do hata ni situatua na mandok, asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i dope na boi tarpasahat hami pangurupion tu hamuna hasuhuton bolon marga Simarmata. Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Iya. Jadi ditambai muse punguan ni parna. Hudokkon hundul tu boru Sianipar. On ma hami pomparan ni parna. Selamat datang di jadi paniaran ni parna. Jadi tangkas ma tanda hamu hami saluhutna. Unang didokkon hami annon na sombong do boru Sianipar i, unang gabe terjadi ate. Tanda ma, jadi molo tung pajumpang boi pe hita marselisih-selisihan, markareta pe, klakson, senyum. I do tong asa tandana marsitandaan ate. Parrohang ma, i do na porlu tong da. Unang, iya, senyum. Ate. Jadi las songon i ma las di sadari on do. I ma di naung mangula on na gok hita na tongkin na tu hulahulanta, las dison do dipasahat siliat ni punguan ni parna. Molo tami ma tumpak pangurupion tu bona ni hasuhuton. Baen ma gondang na gondang liat-liat i. Iya, gondang. Parbogason dongan parsaripeon i ma anggi niba dison. Jadi songon hata sian hami, holan mauliate godang do na boi tarpasahat rohanami di hamu bapanami, babatuanami, amangborunami, laenami, na mangalehon tumpak pangurupion tu hami. Anggiat tumpak pangurupion na boi tarpasahat rohamuna i, bapa, namboru, boi baenonnami tu na dengganna. Ndang boi tarbalos hami, bapa, namboru, holan sian Tuhanta ma na balosna i di bapa niba. Jadi adong do hubege i songon hata ni natuatua, eme sitambatua inna parlinggoman ni siborok. Debata ma silehon tua, saluhut ma hita pomparan ni Raja ni Ambaton diparorot. Emma tutu. Sititi bagot ma inna na marhalto, tubu i agatan ro ubean. Horas ma hami keluarga besar Simarmata na manjalo, tu gandana ma di hamu babatuanami, namborunami, singkat ni na mangalean. Emma tutu. Songon i ma jadi adong tarlumobi di hita mardongan tubu, songon i di boru. Ala godang do annon torop do hulahulanta, unang jolo mulak, ala jolo rap manjalo hita nang ulos na sian horong ni hulahulanta. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. So sadia jambar tintin marangkup on na boi hupasahat hami, ba sai godang ma na pinasuna. Emma tutu. Jadi pasahat hami ma tu hamuna. Jadi i rohangku, andor hamuna sinamot tintin marangkup tu hami amparamuna i ma marga Gultom, nunga tung mansai las kian rohanami. Adong do hata ni natuatua na mandok, asa dibuat ma bulung na martampuk dongan ni bulung i sipamasuna. Nunga sahat do tu hami sinamot tintin marangkup, las pasahaton ma hita annon pasupasuna. Asa bagot ma antong na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo sinamot tintin marangkup on, sai ditambai Tuhanta ma di hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Bah, hami na manjalo musikna. Santabi ma amang, amang raja amang. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, tongan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju di anak nami on. Hami mulai hami dohot parboru, mandapothon hamu tulang ni mangorion. Na laho pasahathon tintin marangkup on, na ro tu jolomuna na liat olo. Bulung na martampuk, bulung ni sipakasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Barangkali au lula, baen patuburan ni rere, sai ongko i boru ni tulang, boru ni sepe ni ala pere, sai ongko i boru ni tulang, boru ni sepe ni ala pere.